asik. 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 Anten khusus.
ucapnya semoga mendengar sangat sudah rezeki enteng jodoh. Besok gak kakek lagi. Lagu tak pernah DJ.
Ampun Bapak. Jangan dulu, jangan lampikan dulu, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, biarlah senyum mendengar hatinya mau. Lalu satu jam. Jangan dulu, jangan lampikan dulu, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, biarkan senyum mendengar hatinya mau. Wassalam sayang Rais Kece nih Mas. Rais dan Kece. Palembang punya cerita, ada budak bawa karang. Aku tak nyari cendol, cendol yang rambut pirang, cendol yang rambut pirang, cendol yang rambut pirang, cendol yang rambut pirang, rambut pirang, rambut pirang.
Apa aku pernah berlari saat kau ada masalah? Apa aku pernah mendengar? Apa aku tak mengundangmu? Kami sapa Adum Bos Tanah Abang. Selamat bergabung dengan Rise Kitchen. Dan kembali kami sapa Sulis BBM. Selamat bergabung dengan Rise Kitchen. Sepanjang perjalanan cintaku, Spesial request di Bandung Bokba. aku yang paling tahu mengapa kau tinggalkan aku. Banyak alasan yang tak jelas. Saat kau ada masalah. Aneh tintin menemani. Aduh sakit hati ini.
Igual que